La manifestation syndicale Plaza Rose-Hill a été un flop. Bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice. Zordi nou mardi le 8 juillet 2025. Anou get sa enn ti kou. Hein? Bon, mwa inpe sever dan sa zafer la, parski se pa ankourazan pou bann dimoun ki organiz bann manifestasion. E kan nou ariv a levaliasion de la manifestasion, nou gagn pou rezilta enn flop. E inpe kouma nou al lexame, letan nou vini, nou pa gagn nou 5 kredit, oubien nou fail, right? Abe, pa fer plezir. Abe, nou pa la pou fer plezir, right? Nou ena pou dir les choses telles qu'elles sont. Se vre ki nou ti kapav ale le vent dans le dos, comme dirait Garou, e dir zot felisitasion, right? Me nou kapav felisit zot pour avoir eu le courage et la volonté d'organiser quelque chose. Enn bon parti lapopilasion ti pe atann sa. Me force est de constater ki letan nou fer le bilan de cette manifestation, ki, disons, étant attendu, hein, nou trouve ki, bon, si ti ena 200, 300 dimoun, nou met li 500, hein, e se boukou, hein, se boukou. Alors ki nou ena bann mouvman sindikal dan Moris ki dat de Mathusalem, hein, depi Dokter Cyril Curé, Rosemont, nou desann mem, right? E sa bann la ti konn organiz manifestasion. Mem Gaëtan Duval, Eliezer François, Sindika Popiler, hein, tousala ti ena. GWF, a lepok Paul Bérenger, hein, e, ben, nou abitie a sa kalite, an tou ka, mo zenerasion abitie a sa kalite mouvman sindikal. Bien ki nou trouve, il y a 2 semaines de cela, a Rose-Hill, se ki nou ena enn platform sindikal ki regroup, mo krwar, kat, sink gran sindika de Maurice, lead par la GWF et la CTSP, et General Workers Federation et la Confédération des travailleurs du secteur privé, de, kouma i apel sa, Reaz Chuttoo, abe, ti la, ti pe organiz sa manifestasion la. Alor, kouma inn ariv, kouma linn vinn enn flop? Hein? Kouma nou kapav konklir ki linn ariv enn flop? Get sa. Enn sindika, right? Anou pran CTSP e mem GWF, right? Zot ena de milie de manm. Hein, kan nou pe koz milie, nou pe dir milie, right? Pa enn, de, 100, 50, 200, non, nou koz milie. La Fédération Syndicale du Service Civil de Misie Sadien ankor, right? Ou Government Servant Association, tou sa bann la, zot ena manm par milie, right? Me la kestion e, sa zafer pa tous nou pansion la, tous osi sa bann la, sirtou bann travayer sindike. Nou kapav, nou eliminn bann bourzwa ladan, parski bann bourzwa zame kone ki ete sindika, gagn onte, e non, nou ena nou ran, nou ena nou nivo, bann, kouma apele, nou bann kad, hein, nou bann supervisor, nou bann sesi, nou bann sela, nou pa rant dan sindika. La mas de la popilasion d'anba retrouv li dan so bann sindika, abitie, hein, afilie, tousala. E donk, nou ena par santenn, par milie. Me la kestion ki vinn toutswit a lespri, se, be, kot zot ti ete, sa bann sindike la? Zot pa kapav dir enn zafer koumsa pa konsern zot. Hein? Zot pa kapav, bann sindikalis la pa kapav dir ki zot pa notifie zot bann manm ki, ou, non selman notifie, me motiv bann manm la pou zot vinn dan enn manifestasion de set inportans la, parski sete inportan. Listwar de pansion a 65 an. Pa tous nou pansion. Me kouma se fait-il ki enn grap, enn santenn par sindika ki ete la. Letan nou tir zot fami ki'nn vini, atrap bann rol, tousala, me pa res nanye. Donk, si bann sindike atase avek sa bann sindika ki pe organiz enn zafer dan lintere de so bann sindike, konsernan lapansion iniversel, be, ena enn kiksoz ki pa pe tourn ron. Hein? Be, mo krwar, otan ki mo kone, bann sindika la, sirtou le sindikalis, e zot inn fer sa avek enn profesion, il y a une profession maintenant. Se pa enn dimoun ki travay dan enn konpagni, dan enn sekter gouvernman, li vini, pandan ki li pe travay, li fer so bann sindika, ena sa kalite la. Me laplipar bann sindikalis an aksion azordi, se bann profesionel. Hein? E kouma zot viv, zot gagn check-off, fame check-off ki nou gagne dan 1960, ti pa ki ete la, kot pay as you earn, parey kouma pay as you earn, pran to kas, a la sours, vers dan sindika to kontribision. Savedir, si ena 4000 manm, 4000 manm, sakenn 50 ou 100 roupi. Fer ou enn ti lamone tou le mwa, lerla ki zot gagn zot lapey, zot gagn tou. Abe si bann sindike, setadir bann manm de sindika, bann travayer de Lil Moris d'anba, pa'nn vinn Rozil masivman, dotan plis ki zot prinsipal konserne, ki la, apepre, ti ena apepre 17 000 ki konserne, si mo konpran bien, misie Soubron, enn lot, le soz la, kouma apele, le profeser Tournesol, minis Soubron, ki dir ki ena apepre 17 000 ki pou konserne direkteman, apartir septam. Abe, mo expectation, se ki, si ena 17 000, abe, zot tou bizin dan sindika, ou, anou dir lamwatie dan sindika. Hein? E 8000 dan sindika. Abe, 8000 la kote? Hein? 10 poursan 8000 la mem pa'nn gagne. Sa, enn sindika, sa. Hein? Me si nou met kat, sink sindika ladan, nou trouv misie Bibi, nou trouv misie, sipa kisannla, GWF, et cetera. Zot ti pa mal organize, setadir kat, sink sindika, pou enn fwa, kouma dire Reaz sirtou limem, e pou enn fwa, ena enn inite sindikal. Mais il y avait l'unité des syndicalistes, pas des syndiqués. Pou nou kapav inn gagn 200, 300, 500 dimoun, parski mwa, mo bien zenere lor sa zafer la. Hein? Me kot bann sindike la? Seki ariv fer mwa konklir ke la manifestation du Plaza, au Plaza, par la plateforme syndicale, a été un échec total. Honteux. Hein? De pele kat tondi lor lakour Plaza, lakour Plaza la mem pa'nn ranpli. Hein? Maintenant, on parle pas des orateurs. Hein? E fini sa lepok kot ti ena enn Gaëtan Duval, enn Paul Bérenger, enn gran lagel kouma Eliezer François, e se pa de mwenn, hein? E ki ti pe arang lafoul, desann lor sime, e bann etidian an 75, inn fer mie ki zot. Etidian. Alor, ki kapav inn koz tousala? Se lanbourzoizman de sindikalis. Nou trouve ki zot inn perdi boukou kredibilite, sirtou dan sa zafer komite tripartit, kot sak fwa ki ena pou revizion salaryal toulezan, kan fer komite tripartit, zot ale, zot al fer sigzesion, e kan zot retourne, sigzesion la bidon. Hein? Kan zot dimann 1000 roupi, donn 200. Kan dimann 1500 roupi, donn 300. Hein? Abe, e zame pena nanye ki swiv par deryer. Hein? Nou trouve de trwa menas de manifestasion de travayer di transpor, pa'nn abouti. Right? Zafer la regle, trankil, right? Bann anplwaye de propriete sikriyer, bann baron sikriye, bann gro kapitalis, gro palto, dire le profeser Tournesol, misie Souon, right? Kan li ti dan sindika, ti konn koze, right? Abe zordi, non. Me sa bann la osi, right? Zot pa ti la, travayer propriete sikriyer. Enn grap, 10 kitfwa, 15. Apar sa, pena nanye. Right? Mintnan, imazinn enn segonn si le Bruno Lorette Nasional finn amenn enn bon kantite dimoun, so bann siporter ladan, abe, le flop e terib. Hein? Alor, an mem tan, hein, les syndicalistes et les syndicats ont été vendus par l'un des leurs, hein, le professeur Tournesol et Ashok Soubron, Bibron, dire Reaz Chuttoo. Hein? Mwa, mo bien tris ki le mouvman sindikal a pris du plomb dans l'aile. Sa, mwa, se plomb dans l'aile, bann la finn koup so lezel kareman. E kan nou kone laplipar ladan la ti pe soutenir Pravind Jugnauth sa 10 dernie lane la. Me mo konpran kouma Ramgoolam pou zafer zot. Alor ki pou arive apartir sa manifestasion la? Hein? Apartir sa manifestasion la. Mo bizin presize ki manifestasion la, se enn replik de seki ti pe arive, ti arive enn semenn avan a Port-Louis. Right? Me ti finn sove par laprezans du MSM masivman dan sa manifestasion la. La osi, se ti enn flop. Right? Alor, seki inn arive a Rose-Hill, se enn deziem flop. Mwa, valeur du jour, mo napa trouv Ramgoolam pe kapitile. Right? Dotan plis akote li, nou ena le profeser Tournesol Soubron, right? Enn ansien sindikalis, right? Ki ti pe lager kont baron sikriye, gro kapitalis, gro palto. Zordi, dir zot, tou sa bann trik ki zot pe rod fer la, li kone exakteman ki ena, ki pena, li kone ki pou arive. Hein? Rezilta, pa tous nou pansion, abe to kapav galoupe, mo kamarad. Dayer, Ramgoolam pe kit pei, pe ale, li pe, koumdire Jugnauth, li pe pis ar zot, li pe ale. Lager, twa, hein, ki sindika pou al fer la? Pou al gele lor bann plato radio, hein? Pou al organiz enn dezobeisans sivil, pou fer enn petision, to deza trouv petision marse dan sa pei la? Hein? Konbien petisioner nou pou gagne? Hein? 1000? Parski lerla pas dan travay, fer zot signe, fer zot signe, fer zot mete, be, sa kapav gagne. Hein? Ale, to le gagn 1000, to le gagn 2000, to le gagn 5000, 5000 signatir lor enn petision pou fer Ramgoolam kapitile. To pe reve, kamarad. To pe reve. Hein? Alor, le problem, se ki je crains fort. Pa krwar mo zibile kan mo trouv lesek de se mouvman sindikal la, la platform sindikal, ditou. Mo mem tris. Pou la petite histoire, mo osi, mo ti sindikalis dan mo zenes. Hein? Alor, donk, sa bann la, abe, si zot krwar petision pou fer dezobeisans sivil, e ki pou ena an zwiye la, hein, le 15 zwiye, mo krwar, 14 zwiye, an plis se la fet de la Bastille, right? Kisannla ki pou fer dezobeisans sivil, dezobeisans sivil? Fonksioner, ena 100 000 fonksioner, 98 000 fonksioner. Zot tou sindike de facto. Zot tou dan sindika Government Service Association e FSSC, right? Be, ena ankor dezot, kouma apele? Sindika. E bann la pa pou al travay le 14. Mwa, mo ti bien kontan trouv sa, mari sangat, hein? Bann la pa pou al travay, fonksioner pou res lakaz, li dir, "Atann, non, li enn servis esansiel, li. Pansion la, be lager, lezot lager, letan ki pou gagne, nou pou gagne." Sa, se la fonksion piblik. Right? Sa, pa konn sa. Depi 58 an, zafer la pe ale koumsa la. Bef travay, souval manze. Right? Kisannla ki pou al fer sa? Misie Benedine dan sindika la? Fer mwa riye. Right? Letan konn so zistwar, kot li ti ete, kot li vini, be, nou fini kone ki pou arive. Right? Se de la manipilasion. Hein? Mo bien tris ki mouvman sindikal inn ariv sa nivo la, parski efektivman se enn bann zouti ki reste, dernie ranpar ki reste pou bann travayer, kan zot drwa leze, hein? Me la, lor sa match la, mo panse zot pou perdi. Hein? Ramgoolam pou pipi lor zot. Hein? E avek rezon, Parski zot mal organize. Mo pe dir mal organize parski mo zanti, zot pa organize pou enn sou. Hein? Mo pa ti trouv okenn mobilizasion de sindika dan ler lie de travay ou sepa ou pou fer sa manifestasion la. Sete banal. E la manifestasion de Bruno Lorette divan parlman konsernan popilasion zeneral, li apepre sa nivo la. Hein? La prezans de Valayden egalman, divan parlman, parey, kouma dir, kouma apel sa piti la, Ivan Bibi pe organize manifestasion, parey. Hein? 14 dimoun divan parlman n'aurait pas changé grand-chose ki, kouma seki pe pase Plaza. Hein? Mo dekourazan, wi. E petet mo enpe pli motivan parski kifer, sa va pous les organisations syndicales à se remuer un petit peu les fesses et non pas encaisser les Tchekhov et ne pas se décarcasser. C'est honteux qu'une action syndicale, get zile zonn, zafer la finn dire pandan sipa 1 mwa, 2 mwa, e bril larou kaoutsou, bril partou, ranvers loto, e gagn kout gaz, right? Bann manifestasion koumsa, sa osi pa amenn nanye, right? Me nou pa trouv isi enn elan sindikal, mem pa bizin gagn kout gaz, bez kout baton, lapolis rantre, pa gete, right? Le nombre de syndiqués ki ena dan Moris, si enn diziem ti prezan dan Rose-Hill, abe, sa aurait été gagné. Right? Ramgoolam pou pwisan zot. Right? Avek rezon. Mo pa donn li rezon, parski enn pake pou gagn beze sa zafer pansion la, me li pou pwisan zot parski zot pa enn lafors. Asarz pou bann sindika, pou reorganiz zot bann sindikalis, pou reorganiz zot bann sindika, pou ki zot bann manm desann kan dir zot desann. Al atann nou gete. Mwa, personelman, mo bien tris parski mo kone ki ete lamerdman kan to fer enn sindika. Right? Mo kone kouma dimoun la pou respons. Me sa bann zafer pa fer, lamotivasion de sindike, zis lavey enn manifestasion. Se enn ongoing process kot bann sindike gagn konfians dan zot bann sindikalis, right? E kan dir zot desann, sa ve dir nou bizin desann. E bann la desann. Right? Kan ti desann dan manifestasion an out 2020, be enn pake ti desann. Pourtan, pa ti ena okenn, dizon, desizion ki ti konsern zot direkteman. Se enn zafer Wakashio ti bez lor resif. Hein? Epi bouli deor. Me la, ena enn rezon ki tous prinsipalman bann anplwaye, hein? Sindike de surcroît, se enn desizion ki tous bann anplwaye pou zot lavenir, lavenir zot zanfan, hein? Me se bann anplwaye pa desann. Seki pou rekonfort Ramgoolam ki so desizion bon. Personn pa inn amerde. 100 dimoun dan manifestasion, 500 dan lakour Plaza, ebe, sa bann la, zot kapav amerde kan seki zot le. Lezot finn aprouv indirekteman la desizion de Ramgoolam avek so trio la, Bérenger e profeser Tournesol Dupont, right? E ben, Dupont, e Soubron, right? E ben, ler absans inn donn enn sek an blan a Ramgoolam, right? Si Ramgoolam tir sa zafer la akoz la manifestasion de Rose-Hill ou avek petision ki pou vini, ben, mo pa kone ki'nn ariv Ramgoolam. Ale, ben, ekoute, fet de komanter desan. Pa krwar bann tchatwa sipa ki ete, hein? Avan sa bann reazir tou sa la, mwa mo ti la. Hein? Mo kone ki mo pe koze. Anou get enn ti kou ki ameliorasion bann sindika pou fer, non selman la, la, me pou les 5 prosenn zane, hein? Si zot pou et persi, je dis bien persi, kom tchatwa enn gouvernman. Lerla nou pou kone. Hein? Anou atann nou gete. Partaze lavideo pou le pli gran nomb. Mo eskiz mwa opre bann sindikalis, me se limaz ki zot inn prozete. Se le rezilta ki zot inn done. Hein? Alor, partaze lavideo. Fet de komanter desan e bonn semenn a tou lemonn.